na diversion na nagyan liwat didto. Oo. Didto iton siranan nga agi dapat kay mga dagko. Ano ba, may center kan sa luyo? Didi ngani sa kuan, sa may dipan-dipan eh. Pero mila may nakuha na truck. Okay. May nakuha na truck sa gilid, kay di ba may luho? Oo. Na-shoot na naman didto, kasi kakulop. Kakulop sa Naga, pagpalit sa pandesal. Oo, dito sa Candelaria. O, pero mila dida, may na-shoot na. Di sa may Candelaria Resort? Oo, dida. May na kakulop, sa na, ano, aga. Kadako, bago na truck. Kadako. May, ano, luho, largo to, tindahan. Oo. May na man dida, may kanal man dida kay may luho. Ikaduha na iton. Ano na liwat, ano na, didto, nakuha na didto. Sige. Grabe, panahon. Pintas. Pagkapintas. Ayan, mga fisheries. Ikaduha. Ikaduha. Dito sa ikaduha. Ikaduha? Oh, diyan. Ay, kapaso. Ay, grabe na ang init. Kapintas na adlaw. Ha? Kasi makaluma na bahay, ano, be? Lumang design na bahay. May mga ganyan, may mga tubig. Ano yan, may mga tubig doon sila pampasulot na doon. Ano ba yun? Ano ba ito? Ano ba ito? Panhadlok para waray manguha. Nano panguha? Bunga. Ay, iton? Abo gad to. Abo gad to. Oo. Ay, ganon. Sa bahay nakalagay. Hindi naman sa puno. Ba't nasa bahay nakalagay? Hindi naman sa puno. Grabe pintas sini adlaw. Paso. Na-overheat ng Pilipinas. Paso ba? Pintas. Nano na ini ang Pilipinas? Ginom ko. Ha? Kain ka. Wala, mati ka di sa Ano ka lang sa Sorsogon? Sorsogon. Bakit? Ang ganda ng view. Ang ganda ng view kay sobrang init, oh. Ang ganda ng langit. Kita pati yung langit, be. Paso. Grabe na ini panahon. Makasunog ng balat. Over na talaga. Ha? Ano kuya? So, din. Kani balay. Waray turo an gripo. Sarado niya. Ayun na. Sarado, waray. Alas 12. Iba nalubo na ako tiyan. Bloated ka na naman. Bloated na liwat. Grabe init ngayon. O, iba. Ako, damo na din balay, ano? Sadto, para arog ka kadto dinhi ngadto, tikang sa may sigat tikadi, kapagal. Adto, maram la kariton, kariton ba nga bang ang guti da. Didto tikadi, kararayo, alog, adto. Alog tubig. Kanya lang pandaba kay didto sa salog. Uy, may gripo na nga dinhi, oh. Upay na nga may gripo na. Di na mapagal, ano, bi, mga mag-alog. Puro pagod. Haranin na din yan, no? Ada la din ang gripo. Videoke. Saan yun? Saan yun? Kanda kuan? Kanda RJ na, ano? Kanda RJ.